Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho, Matthew a lian 8, a neu 23 pan 27 ciang. Tua ciangin amah gunkuang tungah tuang a, a nungzuite in a zui uh hi. Thakhat thu-in tuipi tungah huihpi nakpi-in hong nung ahih manin tuihualte in gunkuang a tum dektak hi. Ahi hangin Jesu a ihmu lai hi. Tua ciangin nungzuite a kiangah pai-in amah phong uh a, "Hong hon in, Topa aw, ka si dektak uh hi," a ci uh hi. Amah in, "Upna neute aw, bang hangin hih zahta-in lau na hi uh hiam?" ci-in a dawng hi. Tua ciangin amah tho a, huihpi le tuihualte thu a piak ciangin a dai pah dide hi. Amaute in lamdang sa mahmah uh hi. "Hih mipa bangci mi hi a, huihpi le tuihualte nangawn in a thu mangta zen ahi hiam?" a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i zak Lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, lian 8, a neu 23 pan 27 dong hi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu in nungzuipite tawh Galilee tuilipi kantanin galkhat lamah pai dinga kithawi laitakin lamkalah a tuah thu le late hi hi. Amaute in ah Galilee tuilipi kantanin a pai laitakin thakhat thu-in huihpi hong nung in ah, tuihualte in kilokin, tua tuihualte in ah a gunkuang tuang uh tum dektak phial om hi. Tua ciangin nungzuipite lau lua in ah kiko ngeingai uh hi. Topa Jesu hi leh pen gunkuang mailam khatah lumhisiat a om laitak ahi hi. Tua ciangin amaute in a lau lua ahih manin Topa kiang pai-in phongin, "Topa aw, kote in ka si dektak ta uh hi," ci-in ah a koh tak ciangin Topa Jesu in ah thoto in, "No bang hangin na hih zahta upna neu na hi hiam?" ci-in amah in ah tua huihpi le tuihualte thu a piak tak ciangin tua teng pen thakhat thu-in dai dide pai hi, ci-in ah i mu hi. Hih lai munah bang eite in bang ngaihsun hiam cih leh, eite nuntakna sungah zong gunkuang pen pawlpi tawh kibang a, tua pawlpi sungah Topa Jesu pen om den hi. Ahi hangin a khatvei ciang eite in ah huihpi nung tawh kibang ahi, tuihual lok tawh kibang ahi, haksatna, buaina, lungkiatnate ahi zongin ah, simmawh bawlsiatnate ahi zongin ah, gentheih haksatna tuamtuamte tuah tak ciangin eite in ah i lau thei hi. Tua in, tua hun tak ciangin tuni nungzuipite mah bangin ah Topa Jesu kiangah pai-in, ama kiangah thumin, "Topa aw, kote hong panpih nawn in, kote in ah hih bangin ah lauhuaina dinmun kawm hi," ci-in ah Topa kiang zuan leng Topa in ah eite hong cing hong kem den a, eite hong honkhia ding hi cihna thubulpi i mu thei hi. Hih leitung nuntakna sungah eite in ah khatvei ciangin tua lauhuaina tuamtuamte i nuntakna hih leitang tungah i om tak ciangin eite in ah i upna munmun, i deihna munmun kitai thei a. Ahi hangin ah tuni nungzuipite dinmun et tak ciangin leitang tungah hi lo in ah tuipi tungah ahih manin amaute na lau tak ciangin a pai nading, a tai nading mun om lo, gunkuang sung bek mah om hi. Hih pen bang tawh kibang hiam cih leh ei Khristian nuntakna, kha nuntakna cih pen tuipi tunga khualzinte tawh kibang hi. Pawlpi sungah omin, tua pawlpi sungah zong khatvei ciangin ah huih tawh kibang hi, mite gensiatna, mite telkhialhna tuamtuamte zong kituak kha thei a. Ahi hangin ah tuate eite tuah tak ciangin eite lungkia loin Topa kiang i zuat theih ding thupi hi. Leitang tunga nuntakna pen khatvei ciangin ah khalam sang tawh i et tak ciang hih pen Pasian tawh kizopna hi lo a, eite in ah ut bangbang gamtatna ahih manin tua bangin haksatnate, gentheihnate tuah tak ciangin ah mun tuamtuam i tai thei hi. Ahi hangin ah tuipi tung khualzinna pen Khristian nuntakna, Topa Jesu nungzuite i kha nuntakna tawh kibang ahih manin eite in ah mundang tai kul lo a, i omna mun i pawlpi sungah gunkuang tung mahmah Topa Jesu omin eite in ah ama tungah zuanin ama kiang eite in ah thu nget theih ding thupi hi. Khatvei ciangin eite in ah hih bang i tuahkhak haksatnate, bawlsiatnate ahi zongin, kithutuah lohnate ahi zongin, mite gensiatnate eite in tuahtak ciangin khatvei ciangin ah thukik nopna lungsimte om thei zel a, ahi hangin ah ei Khristian nuntakna sungah tuate hi lo zaw in eite in ah Topa tawh kithuah in Topa in ah i nuntakna sungah khatvei ciangin a ihmu tawh zong kibang kha ding hi. Khatvei ciangin thungetnate hong dong pahpah hun zong om lo hun zong om thei ding hi. Ahi hangin ah tua hun ciangin eite in ah i lungsim sungah hih ka omna ka pawlpi sungah hih dinmun ah Topa Jesu om den hi cih eite in ah lungmuanna khamuanna pen i neih ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna ah eite in ah Topa tawh kithuah den ahih manin eite in ah pualam pan hong pai huihpi nungte zongin ah tuihawl kilokte pen leitung nuntak zia ahih manin eite in ah tuate i lau loh ding. Ahi hangin ah paunak khat a gen mah bangin ah gunkuang in tui sungah om pen buaina bangmah om lo a, ahi hangin ah gunkuang sungah tui hong lut tak ciangin buaina lianpi om thei hi cih mah bangin ah ei Khristian nuntakna cih zong pen leitung a nungta lai ahih manin khatvei ciangin ah hih a pualam pana hong pai hih huihpi nunnate, tuihawl kiloknate pen gunkuang sungah hong lutsak ahi. Eite in ah mite i gensiatnate, mite i thilkhelnate, mite i etneunate tawh eite in ah i sung sungah, i lungtang sungah eite in ah i lutsak loh ding thupi hi. Eima dinmun pen a man hi a, eima i omna pawlpi pen a man hi a, tua pawlpi sungah Topa Jesu in a ompih den a, Topa Jesu in ah ama bawlsa leitung pianzia khempeuh tungah thuneihna nei-in dai un a cih tak ciangin ah tua huihpi nungte le tuihawl kilokte thakhat tungah daih pah mah bangin eite nuntakna sungah Topa Jesu in ah haksatnate eite in ah ama kiangah kinemkhiatna tawh, lungmuanna takpi tawh, upna takpi tawh zuanin ama kiangah huhna hehpihna ngen leng Topa in eite tungah lungnopna khamuanna hong pia thei a, tua i lau, i phul ngam lo, i kantan ngam lo, i et ngam lo nate pen tungah, nate tungah Topa in ah thuneihna a neih lam tuni eite in ah, tuni Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 8 a neu 23 pan 27 sungah eite hong theisak hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna cih pen eite in ah mite bangin ah leitunga, leitang tunga eite lamsiau bangin awl hi lo a, tuipi tunga lamsiauhna kha nuntakna ahih manin lauhuaina tuamtuamte zong kituak thei ding a, huihpi nunnate zongin, tuihawl kiloknate zongin hong tung thei a, ahi hangin ah tuate lakah eite tawh Topa Jesu hong omkhawm hi cih eite in ah upna khamuannate nei-in, eima Khristian nuntaknate, i pai nading dinmunte, i kalsuannate eite in ah pelem tuan loin Topa deihna bangah eite in ah a nungta zo, a nungta nuam le a nuntakpih zo thuzui nu le pate i suah zawh nangin ah i biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topa nong itna lian lua sang, aw nei kei lel nong it manin, mulkim huai pen gim nong thuakna, lingkuan lukhu pi nong hu a, tum le tau kawm singkhuam nong pua, ka kha nuntak tawntung nading, kei tang ding singtung nong si hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu hu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Mawhliamsa hun ka nun nuntakna, lakkik nuam zong hi thei nawn lo. Ka hun hoih teng nei ding ding ta, ka nei lai hunte hong pia ning. Santak lo zong in hong zang ing. Ka nuntakna sun ni tum man, nong upna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. Ka khangno zai thahatnate, sa bang tatkhialna tam mah leh, itna sisan tawh nong sawpsiang, lawm lopi mah ding nong tangsang, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing. Zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. Pasian sungah kong it Zo Vuntawi Lia le Tangte aw, RVA Tedim Zomi Service panin kipak lungdam takin vai kong dawn hi. Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian in minthan vangliatna ngah tawntung ta hen ci-in Topa min ka phat masa hi. Tuni ecumenism tawh kisai-in tuucing hoih thulu mah tawh kikupkhop lai dingin kong zawn hi. Zo Vuntawi sanggamte aw, tuni-in tuucing hoih tawh kisai-in thu nam thumte ahi. Tuucing hoih in a tuute thei a, a tuute in zong amah a thei hi. A nihna ah tuucing hoih in a nasemte cihtak muanhuai thuman ding deihin sittel den hi. Thumna ah Pasian tuuhon cing un cihte tawh holim khawmin i kikupkhop dingin ka ngaihsun hi. A khatna ahi, tuucing hoih in a tuute thei a, a tuute in zong amah a thei hi. Topa kammal Lai Siangtho, Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 10 neu 11na sungah, ken ka tuute ka thei a, ka tuute in zong kei a hong thei uh hi. Keimah in zong ka tuute tang dingin ka nuntakna ka pai hi. Topa Jesu in a cih mah bangin tuucing hoih Jesu in ama khut sungah a om a tuute, a mel a sa, a vom a kang, a pawnnate le a lungsim puakziate ahi, ahihna dan tek uh a theikim sitset hi. Koi mun, koi mualah a om zongin a omna mun a thei hi. A lauhuai hun ciangin taisan ngei het loin ama tuuhonte cikin kem ahih man kithehthangsak het lo hi. Topan ama tuute a minin a sap ciangin a paipah ziahziah mah bangun amah in a kicialtawm tuucing hi lo ahih mah bang a tuute khualin itna lungsim takpi a nei hi. Ama tuute in zong a cingpa telhin a thei pha mahmah uh hi. A nihna, tuucing hoih in a nasemte cihtak muanhuai thuman ding deihin sittel den hi. Lai Siangtho Lungdamna Luka a lian 22 a neu 33na sungah Simon Peter in, Topa aw, thongkiatna ahi zongin, sihna ahi zongin nang tawh ka thuak khawm ngam ding hi, a ci hi. Leitung vantung tuucing mang To Jesu in ama munah thu le late vaihawm ding ahi ama zalaih ding pa tuucing hoih ama deih bang danin a pian theih nadingin dottelna le sittelna thupi takin a nei den hi. Jesu Topan hih bang danin dottel kikna a nei kik lai hi. Lungdamna Johan a lian 21 a neu 15 pan 17 sungah Jesu in, John tapa Simon aw, hih mite in kei a hong it sangin nang hong it zaw na hi hiam? Ci-in Simon Peter a dong hi. Peter in, Ahi hi, Topa aw, nang kong it na thei hi, a cih ciangin, Ka tuunote na vak in, ci-in thu a pia hi. Khatvei Jesu in Peter kiangah, John tapa Simon aw, kei hong it na hi hiam? Ci-in a dot ciangin, Ahi hi, Topa aw, nang kong it na thei hi, a cih ciangin, Ka tuute na cing in, a ci hi. Jesu in, John tapa Simon aw, kei na hong it hiam? Ci-in thumvei a dot manin ah Peter dah a, Topa, nang in na khempeuh na thei hi. Ken nang kong it na thei hi, a cih ciangin Jesu in, Ka tuute na vak in, ci-in ama tang dingin tuucing hoih vaipuak dingte a apnop manin ah thupi takin teldotin a sittel sitset ahihna thu a kuamah peuh in thei pahin telkim ciat pah dingin thupi ka sa pha mahmah hi. Topa tuucing hoih i cihte in a tuunote tungah itna bucing agape itna tawh thuzui mite deidan tuam nei het loin itna kikim ahih manin thupi kisa in belhtang muanhuai zong kisa lai hi. Tua bang dan kideidanna om lo, a kiam thei lo, a bei thei lo itna in Jesu Topa lunggulh a deihbel ahih mah bangin thuzui mite in zong lungnuam sinnuam takin tuuhuang sungah laitual nga bang a leng ziahziah uh a, amaute tuucingpa it in a thu mangin tuucingpa nung a zui ziahziah pah uh hi. A thumna, Pasian tuuhon cing un. Misiangtho Peter in hih bangin a na ciamteh hi. Peter laikhak masa a lian 5 a neu 4na sungah tua bang ahih leh tuucing hoihpa hong kilat ciangin note in a vul thei lo vangliatna lukhu na ngah ding uh hi, a cih tak ciangin tuucing hoih Jesu Topa in ama tang dingin teelkhia in panmun a piak khit tak teh Pasian tuunote ahi thuzui mite bangci cin ding, koici kep ding cih thu tel pha mahmah ahih manin Pasian teeltuam tuucing ding mite in koici dan hileh hoih ding cih hong pholak khiatna ahi hi. Mr. John Smith genna ah pastor tampite in a nasep ding uh pawlkhatte zaneuhuai le vangneuhuai sa uh ahih manin a sem nuam kei uh hi, a na ci hi. Tua ahih manin Pasian tuucing taktak, Pasian in Aaron a sap bangin a sap, Melkhizedek siampi lianpa bangin leitung ci le sa deihna khempeuh nusia in vantung gam a dingin geh banga a om Topa Jesu tawh a kibang Pasian siampi nasem a kiteeltuam mite in Topa tuuhuang sungah ken a tuute a cingpa ka hi cih phawk gige den dingin thupi ka sa mahmah hi. Hebru Lai Siangtho a lian 5 a neu 4 pan 6 sungah kician takin ah hong pholak hi. Topa lenggah huan sungah nasem tuunote cingin Pasian siampi Vaipua Topate aw, na tuunote uh a cidam nading, a gilvah nading, a thate hatin a khauh semsem theih nadingin pawlpi hong bawlsaksa sakramentute tawh a kisapna om bang danin i tuunote gilvah a, a mulmamin a cidam a, a melhoih nadingun a vak zo den dingin Jesu Topa in a deihna thu kiphawk siamsak hi hang. I sep lohpi ding lumuyi, nainganyi, sipuayite i buaipih khak mawk zenzen leh tua bang dante i silapa, ahih kei leh tua bang dante i tuucingpa hi kha mawk thei ding hi hang. Tua ahih thamanin Misiangtho Paul in Sawltak Lai Siangtho sungah hih bang danin ah a siang sitsetin ah a telgen hi. Sawltak a lian 20, a neu 28na sungah tua ahih ciangin Topa in a si tawh a lei pawlpi vak dingin Kha Siangtho in note a hong koih tuunote le noma pumpi uh phatakin na kem un, a cih mah bangin tuucing hoih in ama kep tuuhonte a kisam bangin sakramentute a piak khit tak ciangin Topa Jesu Khristu sisan manpha tawh a kileikhinsa tuute ahihna thu mangngilh loin itna lianpi tawh kemin vak ding vaipuak lianpi i nei hi. Mr. William Booth genna ah sangmang nasem a lawhcing lopa kiangah khitui tawh sinin sem in ci-in a hanthawn ngei hi. Paunak Lai Siangtho a lian 32 a neu 8na sungah na pai nading lampi lakin kong hilh ding a, ka mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi, a cih mah bangin Dr. Strom in a sangsiapih a lawmte kiangah hih thu genkhia hi. Itna tawh sangnaupangte kem un la hilh un, a ci hi. Tua mah bangin Pasian itna takpi tawh hong piak Topa in ama tuunote itna takpi mah tawh kepsiam dingin kisam pha mahmah hi. Tuucing mangpa vangliatna tawh hong paikik hun ciangin tuucing citak, tuucing nasem hoih, tuucing muanhuai Pa aw, tuni-in minthanna lukhu khuta in hong cih theih nadingin ei Pasian tuucingte in ngaihsunin kipuahpha kikin hanciam ciat leng Topa tuunote a kemsiam tuucing hoih i suak ding hi. Tuni i thubulphuh ahi tuucing hoih i genna thu le late hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah a telsiam dingin Kha Siangtho Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam. Lawm aw, na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? Ci-in i kidong thei zel. Gamtat kikhel a piangthak, tomvei sung na hoihna tawh, tua bek pianthakna hi lo. Mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Cidamna tawh kisai thulu nuai-ah theihhuai thu tuamtuamte keimah Rosa Huai in kong gen ding hi. Lungtan natna dam nangin tan ding le kep ding, tan ding, a ging ngaih zuazua munte, numeite tawh kisai thakhauhna vitamin zatangte, huih siangtho lote, heh theih nading tawh kisai thu le late, kep ding, na khempeuh a hoih a ngaihsun ding, niangphan le niangteh khum lo dawn ding, magnesium tatthuh ci-al kihel nek theih tangte, a tehhing dikdek singtehte le mangbuh taipha lo ahih kei leh buhtang taipha lo ante ne ding, lungnuam simnuam tak om tawntung ding. Ebola natna thu. Ebola natna i cih in tulaitak leitungah a hong piangthak, a kilawh baih pha mahmah a lauhuai natna minthang khat ahih mah bangin mi khempeuhte hong linglawngsak, damkik zawh nading zatui tuni dong kibawl thei nai lo ahih man, natna kilawh loh theih nadingin ei pumpi cia kikep theih ding thupi in a kisam mahmah hi. Hih natna a kipatna khua i min pua in Ebola a kici natna in 2014 kum March kha sungin hong piang ahi hi. Tulaitakin Africa nitum lam a om ahi Guinea, Liberia, Nigeria le Sierra Leone gamte ah tung khin zo a, natna ngah mi 2615 om khin zo a, 1427 bang si khin zo hi. Natna ngah mi 100 teh 90 bang a si uh ahi hi. Nat kilawh theihna dante. Ebola natna nei mite le ganhingte i a ciltui, a sisan le a pumpi sung pan a pualam paikhia tuite daileka khut tawh lawngkhakna panin kilawh kingah thei ahih man, kidalkholhnate kigingkholsa a i om tawntung ding kisam pha mahmah hi. Ebola natna kitelna. Ebola natna a ngah mite in a ci sa ding, tha bei ding, ci le sa lak teng na ngeungau ding, lutang na ding, gawl na ding, lawhkhia ding, a sung paipen tui bek hi ding hi. Hih bang natna ahih nak le Ebola natna ahih manin sin le kalte kisiatzansak baih mahmah a, pumpi sung le pualam panin sisan hong luangkhia taktak ciang mite nuntakna a lauhuai mahmah dinmun hong hi ta hi. Kilatkholh nading. Nambat 1, pumpi siangtho sak tawntung ding. Nambat 2, i khutte satphiang tawh siangtho takin sawp siang den ding. Nambat 3, Ebola natna nei mite sisan le a pumpi sung pan a paikhia tuinam khempeuh lawngkha lo ding. Nambat 4, natna nei mite, ganhingte sisan le amau sung pan a paikhia tuinamte kikholh theihna vanzatte, tutphahte, sabuaite, lupphahte, kah leitang bante, kingapna zuakpite khempeuh lawngkhak loh ding. Nambat 5, a diakdiakin Ebola natna neite omna gamte ah khualzin mite le leitung gam tuamtuamte ah khualzin mite tungah natna ngah mi a om leh zato ah manlangtak zasakin puakpah ding. Nambat 6, hih bang natna ngah mite a nai om pen zato ah manlangtakin zasak pah ding. Nambat 7, gamdang i zin dingte hih bang natna omna gamte paih loh nadingin hanciam ding. Zosuan tate khempeuh in hoihtak ngaihsun ni. Cidamna tawh kisai theihhuai tuamtuamte tua zah tawh khawlbawl phot ni, ka lungdam. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.